martangyang mahita. Tuhan, mau lihat tema didenggan di basami, na mga lehotiki di hami, laho manangihon hatam na badiyay. Uka marohaname di bagasat podimi, urupi jala ajari mahami. Asatakas watu sehami, jala hujalohami, hatam na badiyay. Amin. Horas madihita saluhutna. Huria na hinaholongan nitu hatta, turpuk jamita dihita, ima natarsurat di Joshua bidu 24, mamuka sian ayat 14, sahatu ayat 24. Tapai hutihu madiro hatta, ujaha madihita. Ope, sai habiari hamu majahoba, jala marsihohot hamuna mangoloi ibana di bagasan hasitongan, jala paholak kamu debata sileban, akan naniuluan ni opumuna di bariba ni batang aiki dohot di Misir, jala oloi hamuma jahoba. Alai molo tung sogoro hamuna mangolo jahoba, pilit tamuma sadarion, manangise naing uluan muna. Manang debata sileban, akan niuluan ni opumuna di bariba ni batang aiki. Manang debata ni halak amori, napuna tano ni inganam munai. Alai yang goau, dohot dongakku sajabu, ikut jahoba do uluan nami. Dungi ninna bangsoima mangalusi. Dao mai siak kami, anggotung manadikot jahoba, laho mangoloi akka debata sileban. Ai deba jahoba debatata, ibana naung manugihok kita, dohot oputta, ruar siat tano Misir, sian bagas parhatobanan, jala ibana naung mabahen di adopatta, tada akka nabuloni, jala diramoti dohita, disadok dalan na ita dalani i, di tonga-tonga ni saluhut bangso akka na ita bolusi. Jahoba huhut mangojar saluhut bangso rodi halak amori na maringat di tanoi, jumolo siak kita. Hami pe Jahoba do naing uluan nami, ai ibana do debatata. Dungi didok si Joshua ma tu bangsoi. Dang tarbahek kamu mangoloi Jahoba. Ai debata nabadia do ibana, debata parimas do ibana. Dang taga memarpamuati rohana, mida pangalau siomuna, dohot mida dosa munai. Molo tung dita diko kamu Jahoba, jala dioloi hamu akka debata sileban, marbalik ma ibana manoroi hamu, tung siap pamu bahenonna, hobar tu uhumna nadenggani, naung binahenna tu hamu. Dungi ninna bangsoi ma tu si Joshua, sitoka ma anggoi, ikut Jahoba do naing uluan nami. Jadi didok si Joshua ma tu bangsoi, hamu sadiri do si tidangi do pakamu, paboa naung dipilih tamu Jahoba, naing uluamu na ibana, jadi ninna nasidama, hami matutu si tidangi. Ope paholak kamu ma debata sileban, akana di tonga-tonga munai, jala pauduk kamu rohamuna tu Jahoba debatani Israel. Jadi ninna bangsoi ma tu si Joshua, Jahoba debatat taido naing uluan nami, jala suara nai naing tangi honon nami. Ima sahatna. Huria na hinaholongan nito hatta, ra sudedo halak Kristen uboto turpukon. Tarlumobi ma
na di ayat 15. Bahkan dipakai gabe sada prinsip ningolu manang somal didok sebagai ayat emas. Didok lumobi na di ayat 15. Alai anggo au dohot dongaku sajabu ikut Jehovah do oluan nami. Sada panidangion ni si Joshua doi di Sikem uju marluhut bangsoi disuruh Jehovah laho mamudai mangingani tano Kanaan. Panidangion ni si Joshua odo napaposon rohani hala Israel. Asanang nasida pe maka tidak kon prinsip ningolu nasida asa mangului Jehovah. Nang pe diuji si Joshua do mabahet tata rohani bangsoi maradopot Jehovah. Songon natar surat di ayat 10 siai marhite na patorakon ia ha debataon ni Jehovah ima debata nabadia parimas naso marpamuati mida pangalau Sion dohot mida dosa. Molo marbalik nasida gabe mangului debata na asing gabe toru-toru do narosia Jehovah ima laho pasiapon manang membinasakan di ayat 20. Alai hodo bangsoi maka tidakon hibul ni rohana sida mangoloi Jehovah nang pe di pardalanan ni parnguluan nasida marnakot tua do panguluion dohot hau duhon nasida tu debata Jehovah ala sipata dililiani na di portibiodo roha nang pikiran nasida. Huria na hinaholongan ni Tuhatta ala nii marhite barita na masa diturpuk jami taon pinomat adong matolu narikot si hangolu honotta di ngolutta naboy mabaik kita lamhot jala lam tugu maka porseai jala mangului Jehovah ima naparjolo ingok ma nabinahen ni Jehovah di ngolum parningotan ima sada urat ni panidangion di bagasan ngolutta manangaha pe nata ingot boy doi mempengaruhi hadirion dohot panidangiota di ngolutaon. Molota ingot akan nadinggat di akka parsaorata dohot dongan lam ratama nang pardonganon lam kompak jala lam rosu. Alai molota ingot do akan nasodenggan sarana gabus pengkhianatan, perlakuan buruk siat dongan, boy doi mabai sega parsaurata. Alani i diturpukon, takas do taida, disuruh debatado si Joshua, manguhal parningotan ni bangsoi, di pabahenan ni Jehovah tunasida. Debatado na mamilit, na madongani, mangiring-iring, mamasu-masu, pamonakon, mangalehon nasa narikot, dohot marmudu-mudu, ngolu ni bangsoi. Nang bangsoi pe, takas do di rohana sida, parningota di pabahenan ni debata, di ngoluna, songon na di patorang di bangsoi, di ayat 10 pitu, dohot 10 walu. Parningota dindenggan ni basa ni Jehovah di bangsoi pabakiton las ni roha di bagasan ngolu nasida. Uria na hinaholongan ni Tuhatta hita pe tahatidak kodo asi ni roha ni debata doho pasu-pasuna di ngolutta ubahen na boy hita marhasonangat di pardalanan ni ngolutta. Debatado nama no pahita ibana do paradehon nasa narikot di ngolutta ibana do margogoy hokita mangula ulauta jupa masa sorimago sitaonon habok ni roha dohot ragam ni siar sakonon
ibana do mga pulihita. Say di ukap debatado dalan sidalanan, gabi boy marhasonangan, manangahape na masa dihita. Sumuang dogogo do panidangion, diakan na porsea, marhite parningotan, di Jehovah debata. Di baheni arga situtudo parningotan. Unang mahita sumurut, siyan na marningot na dinggan. Asa gabi jolma na bisuk kita, dada holat diha porsiaut ta dapat debata. Alay, songonima nang parsaoran dopak dongan jolma. Napaduahon, uria na hinaholongan ni Tuhatta, parsiajaran na arga na boy putihatta siya turpukon. Ima, marsihohot mangoloy Jehovah di bagasan hasitongan. Mangoloy Jehovah ikodo di bagasan hasitongan. Hasitongan na dipaadar di turpukon, ima na di ayat 10 pati. Natigor jala hopar tulomo ni rohani debata. Denggado mangoloy Jehovah. Alai sadalam ma dohot na makaholongi dongan jolma. Unang mamasa makasuguhodongan. Alani na manguloy Jehovah. Sitok kamay. Gudang don waingon. Masa di tonga-tonga ni ngolu parugamoon. Say hira na pasitong diri. Alay gabe mamusa. Bahkan mamunu donga jolma. Holan alani na manguloy Jehovah. Dada hasitonga di bagasa Tuhani. Panguloyon na songoni. Ido ubahen dipaingot si Yohanes di sada Yohanes 4 ayat 20 namadok. Pergabus dohalak namadok holong rohana di debata hape dihosomi do donganna. Aina somakka holongi donganna nani idana tung songot dia ma haholonganna debata nani idana molo mangoloi debata alai makosomi dongan jolma ima na mangoloi debata sileban. Iko sa urdo do pangoloi di debata Jehovah dohot ngolu nagok dame dohot tolong ni roha di bagasan ngolu siganupari. Hasitongan nasongoni taida di bagasa kadirion ni Tuhan Yesus Kristus. Takas do di patuduhot Yesus hauduhot tu debata Jehovah amanai marhite na mamelehon sadok ngoluna mangulahon parsuruon ni debata Jehovah. Uria na hinaholongan ni Tuhatta taoloi ma Jehovah di bagasan hauduhon marojahat tu hasitongan ni debata dada hasitongatta. Macay gudang akka pangajarion na sumurung marumang jamita na boy taida jalatajaha di hamajuon ni jamanon. Alay dang marojahat tu hasitongan ni debata Jehovah. Macay gudang akka poda siat jolma na marserahat di media sosialon. Alani i molo tatangihon macatikos jala tabu begeon. Jala hona tu pusu-pusu. Dihasiati akan na dirohatta. Alay molo lam tasigati. Jala tapahobar tu hata ni debata. Olo dosipata tung maralo. Alani i mana mahita menguji nasa toddi. Atik na siat debata doi manang siat jolma. So tung terjebak kita di perasaan naung sitongoluta. Say hira parugamo na utusad dohita. Hape debata silebado na taoloy. Taoloy ma debata di bagasak kasitongan. Jala tapauduk marohata tu Jehovah. Suara ni Jehovah sabing mana taoloy. Unang masuara ni pamudayon ni portibion na mangela tu hasesega ni parsaoran. Ido na dipodahon ni Apostel Paulus di Efesus 5
ayat 10:1 ayat 10 sada nama dok. Tak kasih hamuma manang dia lomo ni rohani Tuhani. Unang masaur hamu tu aka ulaun haholomon na soada parbuena. Pisangi hamu akai tagonan. Marhitei jupang mahasitongan ni debata di ngoluta. Gabe ibaru jala dang sarobang dohot portibion. Na parpudi ma persiajaran na bui putih hatta siat turpukon. Ima bagian na patuluhon. Unang marbalik siat debata Jahoba. Pangoloion na tikos tu debata. Ima pangoloion na manoktong. Naso pinalidak-lidak ni nasa namasa di ngolu si ganupari. Didok Jesus songoboni na sinabur ni panabur do hata ni debata. Ia rohatai ima inganan panaburan ni boni i. Dang boy tano nakaras songodalan. Tano na marbatu. Tano parsihupian dohot tano nadinggan. Di baheni parsitutuon mangului Jahoba jumolo rosia rohatta. Narade majakon jala mangarimangi dohot pahusor-husor di bagasar rohatta. Jala makanguluhok katai disadok parnguluhota. Marhitei jupang mapanidangion nasikop di panguluyota tu debata Jahoba. Ay molo marbalik kita siat debata pe marbalik siak kita. Jala dia ela sakap-sakap ni rohata mahita madabu turagam ni hamaolon dohot pangujunan. Hasatiau dopak debata ikon gabe prinsip di akan na persea. Tutu danga dong jamina kamoraon hagabeon dohot asa ngapon jupang dihalak na setia manguloi debata. Jala sipata akan marbalik siat debata Jahoba jo do taruli diakai. Alai ujung ni akan na setia tu debata Jahoba imaha sonangan ni tordi dohot haluaun na sora sudah. Alai jea do jupangan ni akan na marbalik sian debata. Setia mahita tu debata. Ay ibana do na uboto na dinggan. Jala mual ni nasa haulion di bagasan nguluta. Unang sumurut jala marbalik siar debata. Nunga di parbaga debata Jahoba padonganion na sumurung. Sai dong anakku dohamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Pos marohata jala setia mahita tu ibana. Porsuk petatau di hasianganon. Sonang do hita. Amin. Martangiang mahitang. Mauliate Tuhan di hatam nabadiai. Napaingotot jala na manungguli rohanami. Asa marsitutu jala manoktok kami porsea hola tuho. Tunggudang pe akan nahubolusami di pardalanan ni ngulu namion. Homa na maniop gomosa porseon nami. Unang manibil tu nadau. Asih maroham Tuhan. Amin.